Bagendrete kurera ogokonga kw'obogima nigo abaunchorera babere bakurera okwirana magega kw'obunchorera bwabo. Andrea Murara oyore omunyakerogo bwo mubogani oyo mu Enre Resort and Culture Museum ime county ya Nyamira nigabeire kago kwanerego yo kwirana magega kw'obunchorera na utaona uchumi ense ya Kenya nero mono yaberege kuremaria obunchorera bwabo. Korengana nero ni government rego bune serikali ne bento gutwara okuyigwana hanene gutugutira amangana yo korobekana yo abereka okorekana asenseme ni gatebe no bonchorya bono ni go botigarete kole marana so gutaigwana egento gekirira abantu abange gosoigwa no bwoba ni go chinga kicyanyarira ko boliye serikali imuke getambukiro anana so kunyara kwarigani chinkwana chebene anegati omuri bwazimio wani Kenya ne serikali ya Kenya kwanza ilikonya koleta olikonya osekunyara koleta murembe aiga sense ya Kenya. This time ngakini kangabona otobwata bagani abangi ngakine ya Easter atwa wangete binte bingi byoko kya abateja baitu na intubo igo none kero customer go chaga iga gocha abwate besenka gutumia akungengeria kyagera tiyo ibi biasara bire insemono aba customer baita bangi bakuwe county niwete county tira yo musara igo no abantu nabu nyambara nyoro musara mbali like rigo chaga iga no ina national government na wakuracha lakini mkaki entrabarora kolenge ne sababu ne yingo musara turakoraki turatoka kanyorenga aba opposition ne serikali mbakwa ne bali ginjire ngiye yo kugenda busio egere uchumi